Assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuhu. Adam Bayo Fans Club UDP 100%. One blood, one family, ŋa ali kontoŋ ali too aniŋ ali kontoŋ la. Aniŋ na kontondiroo fota moo woo moo doroŋ ŋa ali kontoŋ. United Democratic Party, i la executive, m be party leader kontoŋ na, His Excellency Lawyer Ousainou Numukunda Darboe, and the executive members olu bee, aniŋ entire UDP bee, ka tonto Koina, Gambia diaspora, ŋa ali kontoŋ ali too niŋ ali kontoŋ la. Aniŋ na kontondiroo fota moo woo moo doroŋ ŋa ali kontoŋ, aniŋ ali baadiŋ Mister Wali. Assalamu alaikum. Ŋa ali kontoŋ. Naata alhamdulillahi rabbil alamin. Joŋ si Ala tentu waatoo bee, tuma la meŋ na Ala ye i wulindi kayira. I maŋ kuuraŋ, i maŋ faa, i maŋ ɲooku ɲookoo sotoŋ. Woto i si Ala tentu, i si tenturoo murundi Ala kaŋ. Ka naa doroŋ kontondiroo koolaa, m baadiŋ Gambiyanolu, m baadiŋ UDP-nkoolu. N ka ye wulu tuuraa konkonta, kumata kote de. Wulu maŋ la wulu baŋo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Ismaila Ceesay. Ismaila Ceesay, Gambiya diŋolu, surtout UDP-nkoolu, m be meŋ fo la le ko, aniŋ Gambiya lansaaroo bee, because Ismaila Ceesay nte a fo la UDP. Ismaila Ceesay loota le ka bula Gambiya alifaa bee la, a bulata Gambiya diŋo bee la. A ko Gambiya diŋolu jumaa le faamaa taa mu Gambiya ti, walla jumaa le faamaa taa, a ko Adama Barrow be taa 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 mu. M baadiŋ Gambiyanolu, surtout UDP-nkoolu, Ismaila la kuwo niŋ a ye ali dimiŋ a si kaaɲaŋ. Ismaila wo le ye a tinna ko, nte maŋ a loŋ muŋ ne ye a saabu a kontoŋ keta Ceesay ti. Yeah, because hadamadiŋo, kabiriŋ nte ŋa Ceesay kundankoolu meŋ loŋ, m buka wolu yaa suutee to de. Bari ŋa wulu keebaa meŋ loŋ, ŋa wolu yaa fo suutee Ceesay kundankoo meŋ, wo le mu Ismaila Ceesay ti. Anduŋ yaara faŋ, ate be ɲiŋ hawuhawoo meŋ na, a be wuuri wuuriŋo meŋ na, a be kuma keɲantaŋ fo meŋ bee la, fo a ka a fo Adama Barrow is clueless. Clueless, Adama Barrow, moo wo moo fo jaŋ niŋ a maŋ ke Ismaila Ceesay ti. Fo Adama Barrow ka loo a ka a fo, where were you? You are calling yourself doctor. Haa, a ko 2016, a ko ate Ismaila Ceesay be mintoo le. So bari naafikoo, haasidoo, jaahiloo, a ka tara teŋ ne. Moo meŋ ye a loŋ ko i ye londoo soto, i fahaamuta, ite buka loo, i ye bula bankoo bee la alifaalu la. Bankoo lansaaroo bee la, meŋ lambee faŋo fisiyaata i lambee ti. I ka loo, i ka bula moolu la, fo i ka a fo jumaa le faamaa taa mu jaŋ ti. A ye a tara niŋ ŋa kisikisiroo ke, a si ke noo ite faŋ, i maŋ wori wuloo to saaree niŋ ɲaa. Bari a ye Gambiya diŋo bee le maadii, hani NPP a ye i busi i kuŋo to. Wo le ye a tinna ko last time ŋa wo le fo, Adama Barrow la fo ko, ate be jii la, diŋolu be sii la jee. Wo le ye a tinna ko NPP-nkoolu mennu fannu be bulu kosi Foday la nooma, i be wuuri la, i be jele la. A ye wolu le foloo buyi kuŋo to beroo la. Bari moo kiliŋ te i kono jee meŋ be funti la, a ye a fo ko, nte be loo la le ka flag bearer ɲiniŋ NPP walla i ye a fo i be president challenge na. A be a yitandi le la comme ça, ite maŋ baraka. Ite maŋ ke moo barakariŋ ti, i maŋ kaati, ate le kaatita ite ti. Ate diŋolu le fanaŋ be kaati la i diŋolu ti. Ismaila Ceesay m buka lafi jaŋ foloo la kuwo la. Moo meŋ ŋa a la patiyo muumee taa ka a waafi. A faŋo muumee sawunda ka naa duŋ mansakundaa to kunuŋ, i ko meŋ ye a loŋ ko i maŋ karaŋ, they are clueless, i maŋ feŋ loŋ. So bii ite ka naa loo i ka i faŋ ke ko ite le mu kuwo bee ti. Bari i ye a loŋ, m be meŋ fo la le, Adama Barrow, niŋ meŋ ŋa a underrate ko toolee le mu, ali ye a miira fo niŋ mu toolee le ti. Mennu be kuma kuruŋolu faama, i ye nonsense kumoolu bee faama. Bii a ye i naati le, a ye palaasoo dii i la pour ka a yitandi i la, i la wuliyaa fo niŋ i la wuuroo meŋ haw haw i baa la. Saayiŋ pour ka a yitandi i la ko yaara faŋ ite be wuuroo meŋ na i be i la interest le nooma. Anduŋ i be i la self interest le nooma, i maŋ tara Gambia jee kaŋ. N'o te moo jumaa le si loo bii minister of information. Ite ɲanta ka a dadaa le, hani president ye a tiɲaa, ite ɲanta ka kumoo ɲiŋ taa le ka a ɲiiɲandi, because ite mu minister le ti. Bari minister faŋ ka kuwolu tiɲaa. President be siiriŋ, a be a juubee la wo ɲaama, a maŋ a impeach, ka a bayi faŋ, ka a muumee bayi, ka a dismiss, ka a bayi ministeriyaa faŋo la fereŋ. Haa? So, walla a ye resign. Bari Gambia i ka a je wo doroŋ, i ka a je moo palaasoo ka tara a bulu, a maŋ capable ka wo palaasoo mara. A maŋ ɲantoo soto pour ka wo dulaa rule because of a la londoo ɲiŋ. I ye a loŋ karaŋ ka fahaamu aniŋ ka makaamoo ye tara i bulu, aniŋ ka hadamadiŋyaa bondi ɲoo to is different. I ka moo doo moyi niŋ a funtita a ye Angale baa busa jaŋ. Ate faŋ ka soŋ ko ɲiŋ, a ka kumakaŋo meŋ fo, a la kumakaŋo hee, a ka diyaa a la because a ye Angale kaŋo moyi le. Bari a maŋ feŋ loŋ. Yaa, Adama Barrow maŋ ke clueless de, ate le mu. Ɲiŋ kumakaŋo muruta ate le kaŋ de. Ismaila Ceesay is clueless. A maŋ feŋ loŋ. Ali kana dankuŋ. I be feŋ feŋ nooma kaŋ, i be i la jifoo le. Because bii niŋ Adama Barrow la mansakundaa boyita, itelu te ke la feŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ i diŋolu niŋ i mamariŋolu la kaariyaa ye wo le tiɲaa. I ye i la legacy bee le duŋ ɲoo to. Wo le a tinna ɲiŋ la kuwo be balafaa daa le to. Meŋ fanaŋ ka loo a ka a fo the youth are happy. Wo ɲoŋ, i bee wulu kewolu. Because ite loota i ko kereŋ kafoo. Saayiŋ kereŋ tuuraa naata kafu kereŋolu ma. Ite ko ɲiŋ doo ye clueless. Saayiŋ ite faŋo naata kafu wo ma, saayiŋ ite keta clueless baa ti. Fo i ka loo i ka bula bankoo bee la. Ali ye a miira fo a be a wati la le. Ali si, ali a la baŋ juubee, a be ke la ɲaamiŋ. Haa, ɲiŋ, moo te bula la a koo moo la, moo te a koo moo la, bari wallahi, ali ŋa sii, ɲiŋ tiɲaata le. Because Yaya Jammeh 2016, kabiriŋ a la mansakundaa ka naa tiɲaa, a ka loo le ka kuma keɲantaŋo le fo. Adama Barrow, Yaya Jammeh loota jaŋ ne, a ko a be tara la ɲiŋ bankoo kaŋ for 1 million years. A ye wo fo 2015, moo bee ye a kalamata. Adama Barrow fanaŋ loota ɲiŋ lanto, a ko ate be jii la le a diŋolu ye sele, wo ye naa mamariŋolu ye naa mumuriŋolu ye naa naa. Moo bee ye a moyi. Soŋ-kaa le ko moo kana feŋ ke de, because i be tapaleyaa niŋ suuɲaaroo niŋ nakariyaa meŋ na, wo te work la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ale ŋa a fo ali ye jaŋ, ali a safee, ali a landi. Haa, niŋ i be pareeriŋ ka a fo ko, m be tapaleyaa niŋ nakariyaa le ke la, walla i ye IEC tuumi le, ko wolu ye suuɲaaroolu niŋ scandaloolu le ke jee, saayiŋ niŋ i ye wolu bondi jee, i ye i faŋ suŋ moo naati jee puru wo si i maakoyi suuɲaaroo. Wo te work la ɲiŋ bankoo kaŋ de. Gambia diŋo bee le ɲaamenta, Gambia diŋo bee le ye fahaamuroo ke. Anduŋ Gambia diŋo bee ye a loŋ ne bataa meŋ be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Kabiriŋ Kartong fo Tokoina. Gambia diŋolu, ali ŋa balafaŋ faŋa ye. Ali ŋa balafaŋ faŋa le ye. Kunuŋ ŋa Bamba Mass la audio lamoyi, wallahi a be meŋ fo kaŋ wo le mu tooɲaa ti. A ko ŋa balafaa soto n faŋolu ye domandiŋ. Because ite be wuuri la moo nooma bulu kosi foodeeyaa la, i be buloo kosi la, i be wuuri la. Hani a ye i baa naŋ, i si wuloo, i ye wuuri, i ye jele. A ye a tara wo bee ite faŋo le loo ke kankoroo kaŋ, ke kankoroo te. I ko moo ye baraka, bari ite ye barakantaŋyaa. Ɲiŋ moolu ti. Ali ŋa moo tambindi a ye baraka. Bari nte faŋo meŋ be a barakandi kaŋ, nte ŋa barakantaŋyaa. No. Anybody, nte be moo moo, nte niŋ i ye a je m be UDP support kaŋ, United Democratic Party la agenda aniŋ i la five point agenda meŋ be i bulu, wo ye ɲiŋ bankoo dookuu le. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko ɲaatonkoo meŋ be jee, wo maŋ tara a kuŋo ye jee. Because niŋ a ye a tara a ye naafuloo le juubee, a ye kodoo le juubee, a be palaasoo le juubee kaŋ, wallahi, n kalita Ala la, a te bo la vice president yaa la. Adama Barrow te a bayi la. Because Adama Barrow ye ɲiŋ kodoo bee yitandi ɲiŋ na, a ye feŋ jamaa le yitandi Ousainou na, bari Ousainou mu foroo le ti. So, wo le ye a tinna UDP, niŋ kuu wo kuu keta, hani meŋ ŋa tooɲaa fo. Kunuŋ m be Lamin Kan forumoo lamoyi kaŋ, Jibril Fadia. Wo ka meŋ fo ali ye a moyi. Niŋ meŋ ŋa tooɲaa fo, a ko Mister Jallow ye tooɲaa meŋ fo, wo mu UDP nkoo le ti. So niŋ meŋ ŋa tooɲaa fo, i ko wo katandi UDP le, woto UDP nkoolu, ali kontaani, ali ye buloo kosi, ali ye Ala tentu. Because niŋ meŋ ŋa tooɲaa fo, hani niŋ a ye a tara wo faŋo maŋ lafi UDP la, i ka a sutiyandi UDP la, because i ka a loŋ ne ko ɲiŋ tooɲaa moo le mu a ti. Bari meŋ ka faniyaa fo, i ko katandi meŋ parti meŋ na, m bee le ye wo loŋ. So, i ka kuma keɲantaŋo le fo. Aniŋ i be looriŋ kuu wo kuu kaŋ doroŋ, i maŋ tara bankoo la nafaa jee kaŋ, bankoo diŋo la nafaa jee kaŋ, i kuŋolu doroŋ. I la jifoo, i la poosoo, i la family la banta. Ite la baluu niŋ i ɲiiɲaa. Bii bankoo kaŋ jaŋ, feŋolu meŋ be increase kaŋ jaŋ, it's too much. Niŋ i taata lepitaanoo to, wallahi, n kalita Ala la, i buka booroo soto. Niŋ i ye boori kese fula soto jee, a loŋ niŋ i ɲanta wooro le saŋ na walla woorowula. Niŋ i ye fula soto jee, a loŋ ko i be taa wooroo bee saŋ na faramasiŋo to. Wo mu kodi jawu baa le ti. So, ite ko i be lepitaanoolu loo la, boori maŋ tara lepitaanoolu to. Nte la miiroo to, janniŋ i be lepitaanoo miira la foloo, booroo naati lepitaanoo to. I ye standby generator londi lepitaanoo to. Niŋ kuraŋo taata daameŋ to, wolu ye on. I be a je la hani a tara i be opérationo ke la, moo niyo te bo noo la. Bari i nene buka i miira wo la. Ɲiŋ buka i miira ka projectoo faŋo naati ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo i ka a fo haa, Spain be niidiriŋ ne, fondinkewolu ye bo jee i ye taa dookuwo la Spain. Bari saayiŋ why a te factory naati la ɲiŋ bankoo kaŋ puru fondinkewolu mennu ye a loŋ ko i be jii kaŋ karaŋ la puru i ye dookuwo soto? Mansakundaa buka i miira fondinkewolu la de. Wo le ye a tinna fondinkewolu niŋ ŋa a moyi i ka a fo haa, the youth are happy. Bari mennu fanaŋ ka taa wuuri la i be buloo kosi la jee, nte ka wolu muta toolee le ti, i ye wolu bondi wolu la. Wolu ye a miira itelu be jee le. Moo be wuuri la, a be a fo la the youth are happy, ate la poosoo, wo be kuliyaa kaŋ. Saayiŋ atelu daa be yeleriŋolu be wuru la nuŋ. Muŋ ne be jee? Moo mennu ye a loŋ ko i habuta, i be greedy, i be konkoriŋ. Niŋ i ye wolu samba palaasoo to, wolu kere daa ɲapi moolu la bankoo la fankoo kaŋ ne, ka a domo domo la la. Gambia la fankoo be talaa kaŋ ne, feŋ nene buka kafu jee, feŋ nene buka lafaa. A felenti ko Senegal beteŋo dunta Gambia. I maŋ feere faŋo soto wo to, saayiŋ i ko businessman doolu ɲanta naa la pour ka beteŋo bondi naŋ dulaa to ka naa. I maŋ hanoo faŋ arrange noo. Ali boyi, Gambia diŋolu, ali ŋa faa ɲiŋ mansakundaa niŋ a la moolu la. Wallahi, ɲiŋ maŋ ali kanu. Senelaalu, n ko ali be sandoo to, ali ye senoo ke, ali ye ali tiyolu sene, ali ye kotoŋ, doolu ye kotoŋ doolu sene, doolu ye ɲoolu sene. Saayiŋ ali la sene feŋolu be naa moo la, tereetoo ka naa sii. Niŋ ali ye ali la tiyolu busa, fo ali pareeta, i be naa wolu fanaŋ noto la le, because teeruŋ ŋa a moyi meŋ keta jaŋ. Doolu la kodoolu faŋolu ka wo soto faŋ a keta problème ti. Saasaa toolu niŋ i taata lepitaanoo to, i ka i jamansoo kate. Siloolu faŋolu maŋ kaati. Ko i buka understand, i ka a fo le, i buka a baŋ fo la. NAWEC maŋ tara système de. Ɲiŋ luŋ wo luŋ moolu be gas faa saŋ kaŋ. Wo gas faa kodoo ka taa mintoo le? Mansakundaa maŋ tara i miira kaŋ wo la, i maŋ tara kuu wo kuu kata kaŋ wo kuwo to. Fo i ka naa loo moolu ye taali laaliŋ kuma baa fo la, ka kumoo fayi moolu kaŋ. Ka loo ka a fo nte la semboo niŋ n na barkoo le ye n sindi presidentyaa la. Wala n na feeroo niŋ n na semboo le, n na intelligence ye n samba ministeriyaa la. Niŋ ali ye a muta ko ali ka Gambia diŋolu le neene, ali ka ali faŋ ne neene, ali ka ali diŋolu la legacy le tiɲaa, niŋ ali faŋolu. Moolu, ali diŋolu be ke la jele feŋo to ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ saama. Wo le ye a tinna m be Gambia diŋo bee kumandi 2026, ali ŋa m paree. Haa, niŋ n ko moolu ali ŋa m paree, do or die le. Niŋ i ye a noo, Adama, niŋ a lafita, a kana daŋ ka a fo Sidi Njai wo fo, a ye a bari nuŋ fo a naata a ye naa ke IEC la chairman. Haa, bari Gambia diŋolu ye funti ŋa taa spot accounting ne mu. N taata ŋa karte fayi daameŋ, niŋ n gaɲeta daameŋ ŋa wuuri, ŋa celebration ke jee, ŋa taa n na haajoo. N maŋ tara i lamoyi la IEC la koteke. Wo kuntaŋyaa saayiŋ wo banna ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa. I ye a loŋ m be kuma kiliŋ fo la le, Gambia duŋ, moolu buka understand. I ka a fo Gambianoolu maŋ lafi fitinoo la, Gambianoolu lafita kayiroo la, lafita kayiroo la. Bari niŋ konkoo taata fo a tambita, billahi wala moo buka moo muta noo de. Moo buka moo muta noo de. Mansakundaa be kuu wo kuu to bii, i ɲanta meŋ ke la, damori feŋolu daa ye talaa ka jii. Bari niŋ i ko price control, a ko a te moo noo, a te too ke noo la. Moo bee le ye a moyi ɲoo la. Mansa meŋ ka loo a ko, wo mansa kiliŋ ka loo a ka a buloo coodi Hakalaŋ siloo la, a ko Hakalaŋ kabiriŋ i bo dookuu la, saatee doolu be jee, wolu ye Kuraana karaŋ le ke pour a siloo kana dookuu. N ko ali ye a moyi a ka ali fayi ɲoo kaŋ. Mansa meŋ ka a la dimbaayaalu, a ka fitinoo kurukuru i teema. Fo atelu la miiroo to, Gambia diŋolu, moo ɲanta tara la wo mansa nooma le ma, moo ɲanta koo support le ma. Lonnaalu mennu ka a fo ko, Ala ko i ɲanta mansa, i maŋ ɲaŋ na ka a soosoo, i ɲanta bula la a nooma le. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna mansa be fitinoo kurukuru la banko saatee doolu to? Fo ɲanta ka ke le. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye ŋa taa, ɲoo ɲaa kono juubeeta jaŋ de. Ɲiŋ bankoo be funti la le 2026, inshallah. A te baayi la, a niŋ ali baadiŋ maalu Mister Wali, ŋa ali tentu, ŋa ali jayaa.